Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Sumabit. Diyos marhay na hapon, Huwebes ngunyan. St. Jude, may pagkakataon tabi magpasalamat sa St. Jude. Or dahil sa padagos na intersesyon sa pagbuhay-buhay o dyan bagatabi sa Lapu-Lapu, kataning kan JRB Calibration, Battery Shop, and General Merchandise. Good afternoon, Tabi. And kami po naglalaom na yao na po kita dyan. Igwa na rin marhay na resulta sa maghapon tang pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, paghinguha, pagsakripisyo asin iba pa. Sa paagyan kan padagos niya tong panarig paghigos asin pasasalamat sa mahal na amang Diyos. Kasabay ang pagrespitar mi sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Imbitado mi kamo, kaya naglalaom kami na, primero naglalaom na yaom po kamo dyan, and nag-imbitar kami na sabayan man ang programang Bicol Target, sundo 5 p.m. Wala, Jerome, yung kantabi, monitor natin sa dito. What happened? O, live ba tayo? May naghapot. Ayan, okay na. Maray na hapon kay Senyor Jason Gomez Puyo de Segundo, El Haciendero. Sir Jason, ano lamang ang pinagtitimo-timo ngo niya na hapon, merienda, nag-imbitar kami na mag-iriba-iba kita pag programa o kaya sa programa, and antabayan na niya to ang reports dyan sa luwas. Katuwang niya to ang news team sa pangenot ni Chief Reporter Kumparing Jim yaon man dyan pading Alarmario, Kumpadring Jomar Bien, Angel Mustaza, and Joshua, si Karen, sa Manibela Henry Mata, Master Control, Tatanems Flora in the house, sa AM Band, mantang sa newsroom. Yaon dyan si Jen Matthew Balyaran, si Madam Sha Leron, si Nicole Ann Gloriani. Yaon man nakaantabay si Jasmine Baloloy. Siyempre sa supervisor iyan ipangenot ni News Director Mardila. Kasabay pa ang news team na yan si Jimos Barrios. Sinda po ang nagsusurumada kan istorya, nagkakadarangog din ng bareta digdi sa radyo, and yung sa DCGB News online portal. Sinda po ang nagigiribo kayan with Jimos Barrios. IT, yaon dyan, broadcast man kan DCGB sa social media, ang DCGB News Online, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines. So nag-arantabay dyan sa samuyang broadcast sa internet sa DCGB News Online. Maray na hapon tabi, hali sa Pilipinas. Nagkakape-kape sa nadaa si El Haciendero Jason Gomez Puyo de Segundo. Sisay na nga ito, Sir Jason. So, kairi batang barkada man diyan sa LCPS ka ito. So, nanggana sa paraffol ng kotse. Uhay na itong niyan. Retired na ito. Nalingawan ko sa apelyido.
Gumina na siya sa raffle ning kotse. Isay nang tong kay Riwata dyan sa LCPS kay ito ano. Yan. Si Rambo. Hay na ito yan, Sir Jason, si Pai Luis na kunyan. Rambo yung Chief Master Luis na Rambo. Nanggana ito ning kotse, uyugon mo an. Agang-aga di naglilibot kami kay to Tatanems. Alas 4 ng aga nasa luwas kami. Aga yan dai pa kami. Basta nagtutbrasa na nag-CR yung routine dai pa nangarigos. Tamahanap mabuting kay ka na kang blatter. Oh, dai pa kay itong mga right to privacy na yan. Mabuting ka kay kang blatter yaw dyan ang istorya mag-aga. Paminsan abutan mo duman so desk officer hirakman ta siyempre pirot na kikibliton mo ning luway-luway takob masala kang kiblit ampa ka totok. Experience sa amin Tatanems. Iyan si kunyan si Sir na Luis na Rambuyong. Yan naga-blatter yan buda naga-duty magaga. Pag duman ko agang-aga mag alas 4. Papi. Ano niya ako baka may plus report. Diyan sa headquarters pa kito Tatanems. Yan na Gregorian Mall daan. Papi, ano niya ko? Anong sibot plus report? Pait na kita. Nanggan na nga akong kotse. Salbay kaya. Kaya na, ada plana mo. Ipabakal kong yata, ibakal kong gasolina. Konselo man ito si Rambo. Retired na pala Sir Jason. Retired na si Rambo yung, si Sir na Rambo. Tired na daa. Ayo, mga tropa dyan na makonsuelo. Pag dahi kang barkadang pulis Tatanems, dahi ka ning barita na maurag. Dapat barkada mo ang mga nasa field. Gano'n. Nanggana itong, maswertehon man na lalaki, si Rambo. Ang apod mo kito, Rambo. Tanapilyo niya, Rambo yung. Una niya ako, ano sa kotse mo? Pinabakal kong ito, binakal kong gasolina. Salbahay ka niya ka. Maswerte mo ba ito Sir Jason, anong paraffol itong ginanahan ni Kunya, ni Sir na Rambo? Ugmaw siya agang-agay, so balita sa ko, pag-una ko niya ako, kung plus report na nanggana nga akong kotse. O di niya ka, paitan na niya ako, pertihon iyan. Sige, maray na hapon tabi isay mo Sir Jason Gomez Puyo II, mga tropa niya to yan dyan sa LCPS kay ito mga makonsuelo dyan na uro irestorya tapos na sa batang ko pa si Sir Agripa. Uy dyan sa simbahan Kasubago, dyan sa katedral mo niya na hapon si Sir na Agripa. Iyan, para blatter man ang Sir Jason kay si Sir na Agripa de. Para blatter iyan. Blatter. Paminsan so blatter. Igwaning kulob yan Tatanems na kunyan kopumbam. Sabi kan mga aki kopumbam. Igwaning cover kung nag-request so nagreklamo ning not for broadcast. Yan. Kikusit nga ning loy-loy. Kikosit mi anak ko na blatter na loy-loy sa da. Sabi ka so desk of isulit sa nangainin daw. Makonsilo dyan sa Pilipinas. Pag dahi kang diskarte, dahi ka, bako Sir Jason, itong sa mga kikobera na napahina, so tayaon subilog na istorya. Pag medyo kuro confidential o pag kuro confidential, koko niya na niya noong kukubera ng kunyan ning kopon band. Pag abot ming agang kukusiton men iling. Sabi ka sudes. Isulit sa nanindo. Panahon pa ka ito secret lang. Sir Jason Maraynaga. Makonselo Sir Jason kikubera ng kaito kan mga desk officer. Kikusit mi man. Nako ko aming istorya. Ay nako. O sige. Diretso kita kan mga report dyan muna sa luwas. Ini si Padingal siguro. Midbid man ka ini si Kunyan.
Si Rambo. Al-Armario on the spot report. Ano kumpadring Al, bidbid mo ito si Rambo? Ay, mga kabats na bagayan. Para kita hindi pa nag-retire. Nasabatan ko ani si Sir na Agripa sa Katedral Casubago, ta nagpasimbahan ako diyan. Iyo. Nangga na bagay itong kotse si Rambo sa raffle. Kurtiho na lalaki ito. Ramdomon ko na. Si Rambo, buday ning si Sir Jason Gomez Puyo. Si Majimbo, Ramdomo. Si Sai? Si Majimbo. Aw! Sa daman sa Service Station 1. Ang pagkaga, nag-iriwal kita kay ito padita sa DCRC ka ito. Nag-iriwal kita sa Blatter. Sa Blatter. Pairnutan. Tapos ito si Majimbo, naka-brief. Pero radyo man kanibang taga-radyo. Nagitunon ito sa ibang taga-radyo. Pero kubarkada ka to. Budaya na pahin na baga pag natbroadcast. Kikusit na baga, bibuklat na. Sisirip to ka. Pero may thrill ka ito nga, no? May thrill. May thrill talagang field ka ito. Ngunyan, dahil na. Dahil na. Kikurupyana sa nasa Facebook. Sarala pa. Alas 4 pa sana, pahit na ang laban. Kinupyana sa nasa Facebook. Sarala pa. Rumdum mo kay Tuso. Sinurinder na kanin PAC Kwan. Si Murtiga, si Sir na Murtiga. Sa Kamalig. Kamalig ito. Pukawon ko si Sir na Barbarin. Tama bangi na magbatangan na bagay ito. Ade. Tuktukan ko duman si God. Kasi so deputy kan ligas pikay kay ito. Si Sir na Barbarin. Kuno nga yun na mura-mura. Uy na niya ako, ibabalik na si Sir na Murtiga. Dinukot ka mga kasama. Dinukot ka mga kasama. Pamanda ka na niya ako. Tao yan ako. Pasiyan na rin. Sinyali. Alay sa bulod kang Kamalig. Oro-oro. Mga kasaysayan taga ito. Kasaysayan kan yan sa pilo. Sige pa good afternoon. Yes, good afternoon pa din. Napapakinabangan na. Parte kan atraksyon sa Boulevard kan Legazpi. Oho. Ang tulong monumento kan mga heroe. Naging heroe sa Epiko kan Ibalong. Yan. Ini man talaga ang padagos na pigo-promote ngunyan kan mga lokal na opisyal kan syudad parte sa promotion kan turismo. Matatandaan kan sarong simana Bigan Vale so monumento ni Bantong. Yes. Saro sa mga heroe kan Ibalong nayaw ni binugtak ni Toy Nanapay. Yan. Kan mauyod. Yes. Yung pala ng designer kan Si Toy. Oo. So sa mga barkada taman na ini nangyari dahil man sa donasyon kan pamilya Garbin asin pamilya Ismael. Oh, kaya baga pagkuan pag unveil kayan so tatay ni Mayor Congressman Pido ang yaon so nagbutong kang lubig nga ning mabukasan na ito. Correct. So kortina, mahali na. Pinatinderman nga ni ta. Oh. Actually, duwang pamilya nga ni sa nagdonar ka ito. Kaya nangyari itong paggibo ka ng monumento ni Bantong. Na kumpleto na so istorya epiko. Totoo, sabi nga ni Darlito Perez, so City Museum Curator Taligdi, na daing maning involved digdi hali sa gobyerno. Yes. Dahil so monumento ni Baltog dyan sa Dapdap Bridge, iyan idinunarkan GCI. Yes. Tapos so Hanjong digdi sa may atubangan kan Ubilis. Oho. Idinunarman ini kan pamilya Palangka. Yan, oho. Dangan itong pangtulo, so Bantong, ayun nga idinunarman kan pamilya Garbin asin Ismael. Iyo. Kaya pigatawanin doon ini sa mensahe ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. asin Mayor-elect Isyam Ismail na presente kan pag-unveil kani na daing man involved di hali sa gobyerno. Kinumpleto na sa tulong heroe
Kaya ngunyan nagiging ining paboritong pasyaran pa Iyo. kan mga lokal asin dayuhan na turista asin parte man ini sa istorya kan ipikong Ibalong ngunyan pinagapromoter digdi sa siyudad o Bagong Legazpi City. Igwa nga ni ibagan nagpapa Cyril Fiman dyan, ha? Sa Bantong, iyan natulong heroe. Iyo, nakol tabi pa ako manailing ko mismo personal na nagiging ining pasyaran asin tama ka, retrato sinda and yun ang yan at least sa pagpuropasyar ninda. Yes. Ako sana kung anong mga katuyuhan kaugmaan kundi at least na remind sinda sa istorya kan Ibalong. Ang sabi baga kaanara Mayor and incoming Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Budanin Mayor-elect Hisham Ismail, igwaning sense of history, iyan na boulevard ng ano niyan, pinag-insert ang sense of history. Tanganing, bakusan na itong supasyaran, tama ka, bakusan ng pasyaran, kundi it is there to remind us that history should never be taken away despite can developments. Yes. Oo. Kaya pinagkuan maninda, maniugutan kan familia Garbin, Buda Ismail, pumatugdok man kan without any cost from the government. Para ngayon makompleto na. Oo, makompleto na. So yun yan tabi pa parte kan mga informasyon pa asin paglinaw kan issue na yan kasi may mga nagluwas naman daw sa social media na pigapaluwas gari government money naman ngayon yung ginamit. Pero ano sabi, yan talaga personal na gastos o donasyon ng pamilya Garbin asin Ismail. Roger. Yan pa rin ang informasyon, halidigdi sa luwas. Uy, hatod man yan kan PYC. Oh, good afternoon sa PYZ. Unplugging tagani, basta PYC, unboses quality. Yan, kapartner taan sa komunikasyon, wireless communications. PYC, PYZ. asin DCGB, unboses quality. Yeah. Maray na hapon kay Sir Raul Calio. The best Calio. ng BHF. Tinisting ko na digdi sa bulod-bulod. Very good. Saloy na panahon. Ano, na kung kita kan BHF na naman yan. Unlimited yan, dahil mga bill yan. Dahil load basta naka-charge ang baterya, ariglado. Yes, masira mo naman na pagdangugod. Pag BHF, ano? Iinis yung mga gamit na itong panahon. Laban, mas kigira baradilan. Laog yan. Runduman sa mga agi-agi. Yung BHF, yan na. Masira pag... Nasira mo pagdangugod. Si barkada tang Sir Poyog, mahon ka ni pag nararumduman. Sabi nga ni Jason, kamo ngayong mga reporter, ang pakatapos kang ang sarabatan, dumasa kauno ni John. Gawa ng purot zero. Yun ang God. Anyway, yan tayo pa rin. Informasyon, di sa luwas. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Alarmario on the spot report. Yan. Tabi, salamat tabi sa PYZ Enterprises sa Panginot ni Sir Raul Calio. Yan, mga VHF. Igwa kong saro tatanems. Tapos, igwa pa kong saro diversa. So, haloy ko naman nasa reseri. Nagamit ko pa. Igwa pa ko dumaning base. Yan. Kaya so saro nga na dyan na power supply, sindikatahon ko, alsahon ko. Darawon ko doon sa boarding house. Tapi gamit ta sa news bako. Sindikatohong ko so power supply dyan na 12 volts. So masarig baga. Bugtak ako dumaning Larsen sa ng antena tatanems. Yan. Igo ako dumaning base tabi. Itong so portable hali sa PYZ. Igo pa kung sarong portable man na nasa ko. Yan. Tapos may base pa ako duman man na 25 watts tatanems. Makusog ito no, tatanems, 25 watts. Tinisting ko digdi, kansaro. Tapos pigkong ko si tatabon niya. Igo ka dyan nasaray na antigo ng power. Igo kaya, tinisting mi. Nag-on. Para day pang day antena itong so base ko na 25 watts. Kaya day mo pwedeng fill dito ng PTT. Tamasulo so final. Inon ko, program ko so frequency ta digding bago. Transmit ako digdi sa base tab. Naglaog. Yakan. Bakal akong so plug salidahan ko niya ako tatabon ding ang plug kaning USB ta alsawon ko mga arin ayo ngaya gamit bagasarong tatanim sa boarding house kung may nga plus report na
nasyonal ilaog ta. PYZ Enterprises. Maray na hapon tabi dyan. Partner yan kan DCGB sa wireless communication equipment. Yan ang mga VHF na yan. Tabi. Mas magayon yung tatanems, di ba? Pag maray ang orientasyon kang antena, SWR, magayon. Igwa kita ng VHF, UHF, lalo kung may repeater, paraan mga cellphone na yan. Libre, daining problema. Basta maray ang orientasyon kang antena. Sige, diretso kita kan istorya, halik dyan sa luwas. Karen Ala on the spot report. Karen, good afternoon. Please go ahead. Yes, thank you. Good afternoon, Tabi Sir Pio. Nagahalat ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na maitaon na dapat sa ahensya ang requisitos para sa legal as in ligtas na pagpalayog kan mga hot air balloon sa gigibo na Bicoloco Festival sa Petsa 14 sa 16 kaining bulan. Iyan ang napag-araman kan DCGB News sa Legazpi CDRRMO hali sa ginibong coordination meeting kaswapon kan lokal na gobyerno kan Legazpi dumay sa mga service personnel na involved sa mangyayaring aktibidad. Sa pakipaghuron kan DCGB News sa tagapamayo kan Legazpi CDRRMO na si Engineer Ladi Azur, sinabi kaining nagahalat na anahayan siya sa service provider kaining Bicoloco na sa lalong madaling panahon dapat maasikaso na ang permit sa paggamit kang airspace asin kaining Old Legazpi Airport bilang magiging venue kan Bicoloco Festival. Mantang bago makamit iya na permit, sinabing may tigahagad man muna na requisitos o detalyes ang ahensya, partikularmente Sir Pio, kung anong aldaw, kuda anong oras papalayugon ang mga hot air balloon, lalo pat sinabi ni Engineer Azor na espesipiko na agad na maray anahin siya sa oras kung aring papalalayugon ang mga hot air balloons na ini. Dahil lang saan susugman kan ahensya, syempre, ang masiguro na daimak kompromiso para yung flight asinan aktibidad, yaon man dyan, Sir Pio, na dapat sa mismong aldaw kaining Bicoloco Festival, kontrolado ang pag-take off asin touchdown kan mga eroplano, asin dapat mapaisiman siguro kan kaap sa air traffic controller na igwang siring na aktibidad digdi sa syudad ng Legazpi na may tigpapalayog sa aerodrome kan kaap Bicol. Dahil ang kasaro katabi Sir Pio, na pag-araman niya to gikan duman sa ginibong coordination meeting kaswapon na formal letter pamansanaan na itataw sa kaap, halagad sa mga naunang bitan na detalyadong requisitos na pigahagad kaini, sagkod ngunyan, wala pang nakakaputan anain siya, pati ang Bicol International Airport. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen. Kayang-kaya yan. It's not new to us. Bako na yan bago. Naaro ka na mga pagkomplikan requisitos. Bako na yan na bago sa organizer kaya na Bicoloco Festival. Kayang-kaya na isumitir dyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Karen Ala on the spot report. Oras, Pilipinas, alas 4:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients,
katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Sige, diretso na kita ka na programa ngunyan pong pagkahapon. Iyan paano na ikatulong heroy bagay yung bantong talagang ginastusan iyan kam pribado out of the personal funds kan Familia Garbin, Budakan Familia Ismail.
Dahil po dyan binuhian na ano pa man na kantidad ang lokal na gobyerno. It is one way of sharing man kan duang pamilya na ayan. Ta sabi baga ni kung incoming Congressman Pido, now Mayor, City Mayor, Attorney Garbin, buda ni Hisam na Ismail, it is important na pag igwanin mga araw ka na infrastruktura, na igwanin mga pagtiripon ang tao na may convergence, mas maray na igwaning araw kining sense of history. Tapag may minapasyar dyan, halimbawa mga local na tourists, even tourists coming from other nations and outside of Bicol, igwang mababasa, dumapad tatanim sa may serbi. Bako sana itong sumalakaw-lakaw, pagkaon ka boss, may enrichment akan wisdom and sense of history. Because kung iyan kwan, magigibuhon, imagine a nation, a city, a province, a municipality, barangay, without any sense of history. So, gariday kang kapinuunan baga, kapinuunan dayong identity. Yan. So, yan baga, so tulong heroic kan ibalong epic, yaon dyan nakaplastar so kunyan, kung sisay iyan, ano an pigdidepict ka iyan, ano an kapinuunan ka na istorya sa gugurang gabos-gabos, yaon dyan nakabugtak man sa kung iyan, mga ribulto na iyan dyan na pinagibo, So, iyan po, that's the wisdom kung natatabinugtakan iyan, ninarog ka ng mga bagay, So, ang history, mai-impart while igo kita nin tourism, na igo ning dakulao na parte nin history na dapat mai-impart niya to, as in, importante, daima wara sa mga masunod na henerasyon, daima po pwedeng lingawad ang kapinunan. Sabi ta na nga ni, imagine a country, a region, a municipality, a city without any sense of history. Parang day mo ma-estabilisar sa imong identity. Okay, yan po yan ha. Day po, nin kwan iyan, day ning gastos dyan ang gobyerno. Solamente so ginamit dyan, iyon personal funds kan Familia Garbin, Dispes Ismail. Dyan sa ikatulong kwan ayan. Herining bantong tabi. Sige, diretso na kita kan programa 20 minutos bago mag-abot ang alas 5 ng hapon. Si Karen, si Angel nasa linya. Angel Mustasa on the spot report. Nasa linya si Angel. Angel, good afternoon. What's happening? Nauugmahon ako, sir, to yung kang stinger mo. Naugmahon ka? Angel Mustasa on the spot report. Gari na iling ko si Kamara de Representantes, nagkikidos-kidos. Pero sa mailing ito sa imong step. Perte. Perte. Sige. Anyway, Sir Tio, maray na hapon po sa kuya mga paraan tabay sa mga dagdagtang bareta. Wara ni na nananotarana na pagdakulo stranded din mga truck na may kargang basic necessities man napantalahan sa rehiyon na mabalyo sa may parte kang Visayas at Mindanao. Iningon yan ang informasyon na kanao sa Disigibinos ni Maritime Industry Authority o Marina Bicol Regional Director Maximo Banyares kung sa impadagosan sa indang monitoring sa mga pantalan sa rehiyon sa pagsasabing halawag pang mga bulan ang aalaton para formal na matapos ang pag-irahay sa San Juanico Bridge. Sinabi ni Banyares, isa sa mga rason na paghihiling nila, itong sa mga truck na may mga pangarga na mga panghinat na pang-ipo pasiriguman sa nasabing rehiyon, itong naghahanap naman ng alternatibong agihan sa iba pang parte kana Pilipinas. Sigun kay Banyares, sagod sa presente, wala pa nin pantalan sa may parteng Visayas, ang preparadong mag-akseptar as in mag-akomodar ng darakulang mga barko na may kargang mga truck na inot na utang nang may nag-apply na mga shipping companies nin special permit. Partikular na ito, Sir Pio, na may rutang Tacloban, Pasay, Samar, as in Ana, Masnog, Maginoo, Palompo na Leyte. Sa ibong kay ni Sir Pio, sinabi ni R.D. Banyares na posibleng sa Domingo, June 8, magpuunang mag-akseptar ni mga barko itong pantalan sa may parte ng Amen Dayahin. Itong sa ibong tunaparte na yan, Sir Pio, ang San Juanico Bridge, pasisiring na iniduman
sa other side man ka na San Juanico Bridge, ining Tacloban Port. Mientras na nakatalaan man na magpa-upload ng panibagong meeting si Banyares sa ng Marina sa maniba-ibang shipping line sa rehiyon na nag-apply ng special permit pakiring sa biyahe na Visayas para mapaghandaan ang iba pang mga bagay man tang naghahalas at go signal kan sa ilang counterpart na ahensya sa Visayas na may handa man ng mga pantalan sa pag-abot sa mga darakulang sa kaya na pandagat. Roger, so yun na so alternative maritime route, Opo. alternative maritime lane na pwedeng gamiton kaining mga delivery trucks, mga cargo trucks na igwang mga efektos tanganing mais up yung economic impact duman sa Visayas region, taday sina nakakaagi dyan sa San Juanico Bridge, ha? Opo, sir. No arin iyan da ma-realisar na diretso na ayan? Dura pa, sir, yun yung ipinagtalaan na petsa dahilan ta itong su PPA duman su Marlina at the same time su DPWH kadagos na po, sir, itong su pagtrabaho kay ni su mga pantalan sa may partan pa sa Isamar tapos Palumpon Leyte. Ang sure lang, sir, Pio, ining amin dayahen suso sa may parte na iniinsan na San Juanico, magkainibong na parte, ito na ang tutugutan, posibleng magpompo. No rin mapo nakat sa transmission mo, go ahead. Angel, nakat yung transmission, Angel. No arin posibleng magpo nito na alternative maritime lane route na pwedeng dapat soonest na yan eh. Importante, may papel na dakulaon dyan ang Marina Bicol. Sa istoryang na yan, may dakulaon na parte dyan ang Maritime Industry Authority Bicol because digdi sa tuyang jump off kan mga kwan na yan. Digdi sa tuyang jump off kan, Angel, kaya igwaning papel ang Maritime Bicol na dakula. Now, no arin iyan posibleng mapunandaan na alternative maritime lane na yan? Itong in-observe yun na maagi digdi sa may parte ka na Masbate, day pa nin eksaktong data petsa kung no arin po posibleng po ng ini-survey kasi tigahadat lang maihanda po itong mga ports duman sa Samar. Pero kita digdi sa mga ports na digdi sa Bicol region, wala po nin problema. Yun, oho. Kaya tigahalat-halat nila, Sir Pio, itong sugo signal man kang counterpart sila duman, once na maging ready na itong mga pantalan na ito sa nasabing mga lugar, ining Samar tapos Palumpon Leyte, tulos man na tutugutan pang Marina 5, ito pong special permit na request sa mga shipping line halidigdi sa Bicol region. Yan. Igwa kang naunambitan sa primerong portion kang report mo na dahil maning nakaka-stranded na dyan na mga delivery vehicles na may mga efektos? Wala naman po, Sir Pio, sabi ni RD Banyares, dati baga po na nagkaigwanin medyo dakol-dakol na numbers di mga cargo truck dyan sa Pidoran. Posible nga yung mga nagsurunod pa na mga nagbiyahe, dahil na nga nag-diretso sa Bicol region, kundi nga yan, nag-agi na nga ini sa may partikan Batangas Port. Kasi rin na duman, Sir Pio, sa may partikan Mindoro, tapos nag-Katiklan, tapos nagbaliw na po sa Visayas area. Igwa man dumaning alternative maritime lane man, ano? Opo. Okay, sige. So, yan, Sir Pio, ang mga pag-follow up na taperang simana na po baga ito last na nakaurong ka si RD Banyares ng Marina. Pero yan ang update. As of now, tigahalat na lang ninda itong kandaan man kan mga pantalan sa nasabing rehiyon. Kopya. So yan, Sir Pio, ang marunong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Tabi Angel, sa istorya hali dyan sa luwas. Angel Mustaza on the spot report. Yan, alternative maritime route, lane na pwedeng gamiton kaining mga delivery trucks, cargo trucks na igwang efektos. In fact, tatanems yung nagkapira na and maging yung mga Chamber of Commerce and Industry naghahagad na ideklara ng estado de calamidad ang entire Visayas area because of that problem. Iyon iso parang dahil na-antisipo ka ng gobyerno tatanems, nahiling su defecto kang kunyan, San Juanico Bridge, biglang nagbawal kan pagpaagi kaning darkulao na vehikulos. Pero dahil na preparar. Kaya lang, biglaan nga yan tas siyempre ma-inspeksyon ka tatanems, ma-inspeksyon ka. Kung na-discover mo na talagang dahil na ning structural integrity na
apektado na kung may karagi pa inadara kulaon na behikulo, dapat outright i-stop mo talaga. Kaya dahil man makakapreparar sa gobyerno. Dahil yan mapapwedeng, sige pagihon tango na mapreparar ngo na kita nin alternative route. Dahil pwede. Immediately dapat i-stop mo tanganing dahil ning mangyaring diskwedo. Kaya perming quote unaware talaga ayan tabi Bakuan na bagyo na 2 aldaw, patulong aldaw na nahihiling na so pwedeng agihan. Ini halimbawa nag-inspeksyon niyan tatanems so mga engineer na discover dahil na ba pwede outright dapat ikat mong biyahe. Kaya dahil ka makakataram na dahil nakapreparar sa gobyerno. No. Talagang arog ka yan. Dahil mo mapapwedeng, sige paagihan mo na. Tama, preparar mo na kita ng alternative route. Kung paagihan mo yan, nagapreparar pa sa gobyerno, tayo ba ang pigbabatikos, dahil nga nakapreparar sa gobyerno, di sige, sunodun tayo ito, paagihan mo na yan, kan mga bihikulong Dracula, kung may magaba, ay mahulog, paano na? Babasolo naman sa gobyerno. We must understand, wag yung basta lang pugawak, kumbaga. Garuan so, nahiling mo na so kunyan, so tubo, nagwawakawak na tatanems, pungpungon mo na tulos, dawaday ka pa ning nakukuang baday ka naka-stack ning tubig, iyon ang kunyan. Pungpungon mo na tanganing day na ma-diskwado pa ito sa tubo. Yan. Saka na sa namagwan. That's the nature kan problemang iyan. It is not foreseen. Na-inspection lang, nahiling na igwanan ning problema, kaya kinat na tanganing day ning ma-diskwado. But the problem is, iyo nga ni ini. So, kumaga yung reflexes kan gobyerno, medyo mabagal. Mabagal yung reflexes. Kaya, ngunyan, apektado naman yung supplies kan goods and commodities, presyo, gabos na, nagkaigwa na ning domino effect sa Visayas. Patinig di sa to sa Bicol, na-afektaran in a sense, ka nakalis na mga aldaw, so nag-araging mga cargo trucks, tayo mga laog na efektos, goods, commodities, na naka-standby ma dyan sa Piduran. Kulang sororo, na piglulunadan, tabako man talaga ining soro tabaga. Dahil man sila naglulunad sa ferry boat, roll on, roll off. Talagang duman sila sa San Juanico Bridge. Ay nagkaperang aldaw man sana ito, siyempre nasa adjustment period. Noon yan, so Marina, dakulaw ng parte kan Marina Bicol digdi sa problema nita, digdi ang jump off kaiyan ng mga bihikulong iyan na malunad sa ferry boat, na kaipuhan ang pasilidades kan mga pantalan, PPA and Maritime Industry Authority, sumataosin na kan frankisa kumbaga, kung sa tinampo digdi sa daga, LTFRB sinda. Sa dagat naman, Maritime Industry Authority. Nagkataon ng mga frankisa kayan. Sindan matugot, special permit sa route na yan, tanganing sa ekonomiya kan Visayas, entire Visayas. Dahil na magngana pata. Yun na nga niyan. Ipipadeklara ng estado de calamidad. Kulang ang supply. Pag kulang ang supply, mataas ang presyo. Kung sige pa ang day pa ma-establish, so alternate maritime route, maritime lane, paano? Lalong maagrabar ang sitwasyones. Kaya iyan tabi, pigisibot-sibutan man kan sa tuyang mga gobernantes. Maray na hapon, amigong King Rehinaldo. Yan. Amigong King Rehinaldo, good afternoon. Thanks for being there always. Yan, tabi. And syempre, yung mga mga barkada niya to dyan sa ining sentro kan syudad, dyan sa Rinilisan. Yan, mga taga-Bunot. Syempre sa Baryada. Yan, di ko kita dyan yung mga mga nag-antabay sinda dyan sa Bugtong. Yan. Haloy na kung nakapabugtong tatanems. Haloy na kung nakapabugtong. Ano tabi ito, Madam Sia? Sabi ni Sai, bakit nagamiting sila yung kuhan? Sige na. Sige na. Di ko pa na-proofread ito. Nagamiting sila? Hindi makakuha si Joshua? Sige. Sabado si Joshua naman. Sige. Okay. Ayan tabi, mga kwanta dyan sa luwas, yan, ang problema dyan sa Eastern Visayas area, na
kanaan tabi na sitwasyon kan transportasyon. Ano? Oh. Uy, good afternoon palang tabi. Diyan sa Albay PPO. Yan, mga taga Albay PPO. Igon yung kunyan, pinagmamaanan kitang raot ki panahon, low pressure area, tiba ada maglaog ini sa Republika kang Pilipinas, sa teritoryo kang Pilipinas by Friday. Low pressure area. Pero as of now, low chance na na magiining bagyo. Ano? Yan. Kung maging bagyo, ang karang ka ini auring. Sana dahil man mangyari. Ikwanta. Ipangagita na dahil ini magkunyan, dahil ini maging bagyo. Hababadan tsansa na maging bagyo ini. Oh. Digdi sa may Kamindanawan yata ma-entrada sa Pilipinas. Ano. Tanganing dahil man kita ning pastidyo na. Dahil kita maapektaran kan bagyo. Sana matunaw na iyan. Dahil na maging bagyo. As in dahil na paglaog digdi sa sain man na lugar kang Pilipinas. Ordinaryo na sa nang uran-uran tabi. Dipisil pag may kalamidad. Ano? Tama naman ining siguro so uran-uran sa naman. Takaipuhan taman iyan tabi. Pero kung bagyo nako. Pero ang tabayan ng taning, we keep on monitoring and syempre prime and first and foremost ang kunyan ang ano ini ang pangadita panarig sa mahal na Diyos. Dipisil bagan di bagyo ano. So sakripisyo niya to baha yun na yan, landslide, kuryente, nako. Paano tayo niyan? Sana matunaw iyan, dahil maging bagyo tabi. And kung maglaog man sa iman na parte kang Pilipinas, ordinaryo na sana man na uran-uran. Tama naman ito. Kabagay, kung habagat na tatanems, kuang ka yan, paluwas sa Bicol, hali sa Tuo, o sa Wala, sa West Philippine Sea, ang paros, pasiring sa Iste, pighayo paluwas, tabi Migong King, paghabagat. Kaya medyo kurbada patuo ang bagyo. Not unlike kung Esterlis, Buda Amihan, yan. Andoon ka, palaog digdi sa Satuya. Ini paluwas, tibaad lamang Yan. And kung mabilog ining sa mga Kamindanawan, daday man. Ano lamang tabi tatanayim, silingan daw ang kalendaryo mo dyan. Igo pa, 2 minutos pa na sige, chat mo na tayo. May nagapot digdi. Sir, sabi ni 9446, gura no tabi ang VHF radio. Yan. Magdyan na lang po kamo sa depende sa klase. Magdyan na lang kamo sa PYZ Enterprises. Diyan sa Orosite. Diyan baga sa kunyan, pag halik ni digdi sentrong Legazpi, diretso kamo sa may Albay Doctors Hospital. Mawala kamo. Tumbok nindo so pasiring baga sa Orosite, hapot-hapot kamo dyan, hain tabi so PYZ Enterprises. Yan. Dumana, man lain-lain man ang presyo kaan tabi. Ito susako tatanems, pagamit kan PYZ, so handheld. Pero susaro kong base, buda sarong porta, haloy ko na ini. So base ko duman 25 watts. Makusog ito tatanems 25 watts. Pwede na yan. Tapos tugodan kong ibugtakan kong antena, makon kita dyan ki Sir Raul na kalyo sa PYZ. Antena buda kable. Di pag may mga flash report, national, matik, ilaog ta. Tapos ining saro kong kunyan, duman sa kuyang kariton, porta base. Ano tatadems? So magnetic sa ng antena, buda wire. Ano pa? Magnetic na antena, buda wire. Haliong ko so ining antena, itwer ka ako. Ano pa? Porta base na. Yan tabi. Pasiring dala ka mo dyan na 9446. Pasiring na lang ka mo sa kunyan sa PYZ Enterprises. Pero kaipuhan nindo kaan, dahil magkamu basta-basta kunyan kan, taigon ng regulasyon ka ng NTC. Ang pinalidad kan halangkaw, garo sa badil. Ang portable, pag dahil kang Regioland Mobile,
So regional mobile ko ani ikon yan ko ito tatanems i-renew tabi dyan sa mga barkada ta sa National Telecommunications Commission. Ay, sandali mo na ta. Pwede na siguro. Pwede na kita tatanems. Sige po. Gunmuan. Sabi ni Engineer Mon, hehehe. Kabada ko pun kita ni Engineer Mon. Salamat kan sa idong pagantabay, mahal labang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang